Στους παγετώνες της Γροιλανδίας ένας ερευνητής παρατηρεί κάτι ανησυχητικό. The changes that I saw unfolding were much too large. There was something else at work there. Φλόριντα 2005. Μια παραλία γεμίζει ανεξήγητα με νεκρά πλάσματα. It sounds impossible, yet the scriptures clearly prophesy that everything in the sea will die. Ινδονησία 2004. Ένας πολύ ισχυρός υποθαλάσσιος σεισμός προκαλεί καταστρεπτικό τσουνάμι. Οι ειδικοί περιμένουν χειρότερα. A massive global earthquake unlike anything in human history. 2008. Οι ειδικοί προετοιμάζονται για μια θανάσιμη παγκόσμια πανδημία. I'm extremely concerned about these things. I'm on the front line. I have a family. Μήπως πρόκειται για σημάδια που αναφέρονται στην Αγία Γραφή? Bible prophecy is really advanced intelligence from the mind of an all-knowing, all-seeing God. Μήπως πλησιάζει η συντέλεια? There will be chaos. There will definitely be chaos. Μήπως έχουμε αρχίσει να βιώνουμε τα 7 σημάδια της Αποκάλυψης? Στη διάρκεια της ιστορίας κάθε πολιτισμός έχει σκεφτεί το τέλος του. Η λέξη αποκάλυψη σημαίνει αφαίρεση πέπλου, που φανερώνει κάτι κρυμμένο από την ανθρωπότητα. Το κλειδί για την αποκρυπτογράφηση της προφητείας βρίσκεται εδώ, στην Αποκάλυψη, το τελευταίο βιβλίο της Καινής Διαθήκης. Η Αποκάλυψη γράφτηκε από τον Ιωάννη στο νησί της Πάτμου περίπου το 100 μετά Χριστόν. Είναι το πιο μυστηριώδες και αμφιλεγόμενο βιβλίο της Αγίας Γραφής. The book of Revelation is meant to paint a picture of the total devastation of the earth in preparation for the day of judgment, God's master plan for the end of the world. And the book of Revelation describes this master plan as being written on a scroll that's sealed with 7 seals. Κάθε φορά που σπάει μια σφραγίδα συμβαίνει και μια νέα καταστροφή. Ένα νέο σημάδι ότι πλησιάζει η συντέλεια του κόσμου. Επί 2 χιλιετίες οι προφητείες αυτές προκαλούν φόβο. Since Christ's death and resurrection, there have been all these false messiahs who've said that the end has come. However, every person knows, whether they're an atheist or a Scientologist or a Hindu or a Christian or a Catholic or a Jew, every person knows that we are on the verge of apocalypse. Μήπως οι προφητείες της βίβλου γραμμένες πριν από 2.000 χρόνια επαληθεύονται σήμερα? Παραδόξως, η σύγχρονη επιστήμη φαίνεται να επιβεβαιώνει τα σημάδια. Scientists agree that the world will end. And scientists agree that many of the features of the end of the world may resemble phenomenon catastrophes that are described in Revelation. What they disagree about is whether this is the will of God as prophesied in Revelation or whether it's just an accident of the natural world. Για όσους πιστεύουν στην Αποκάλυψη του Ιωάννη, τα προειδοποιητικά σημάδια που προμηνύουν την επαλήθευση της προφητείας είναι καθαρά. Οι 4 υπότες της Αποκάλυψης, οι ερευνητές, έχουν αποκωδικοποιήσει το συμβολισμό. A rider on a white horse, on a red horse, on a black horse, and on an ashen horse, all bringing horrible things. Αν όντως άρχισε να επαληθεύεται η προφητεία, τότε οι συμφορές που φέρνουν οι υπότες έχουν ήδη αρχίσει. Ο 4ος υπότης, στο κίτρινο άλογο, συμβολίζει την ασθένεια. Και ότε ήμιξε τη σφραγίδα την Τετάρτην και είδον, και ειδού ύπος χλωρός, και ο καθημένος επάνω αυτού, όνομα αυτό ο θάνατος. The fourth horseman of the apocalypse is a scary prophecy. The pale horse represents global plague. He's the horseman of death. Huge percentages of the population will die. Στη σύγχρονη εποχή έχουμε δει τον άνθρωπο να υποφέρει αφάνταστα.
Κάθε χρόνο 1 εκατομμύριο άνθρωποι πεθαίνουν από ελονοσία. Η απειλή παγκόσμιας πανδημίας παίρνει το φόβο ακόμη και στους επιστήμονες. I'm extremely concerned. Number one, I'm on the front line. I have a family. I have children who are basically being set up for these illnesses. It's always too late after the fact. And we need to put more work and efforts into trying to find vaccines, trying to find preventative measures for these illnesses before they happen. Όπως θα δούμε, οι ασθένειες είναι μόνο η αρχή. Ο τρίτος υπότης δίνει μία ακόμη διάσταση του ανθρώπινου ολέθρου, το μαύρο άλογο. Και όταν ήρυξε την σφραγίδα την τρίτη, ήκουσα το τρίτου ζώου λέγοντος «Έρχο». Και είδον, και ειδού ύπος μέλας, και ο καθήμενος επ' αυτόν έχων ζυγών εν τη χειρή αυτού. The black horse represents death and famine. Η αυξημένη παραγωγή βιοκαυσίμων τα τελευταία χρόνια επιδίνωσε την έλλειψη τροφίμων. Κάποιοι φοβούνται ότι είναι μόνο η αρχή. There's not enough food for the world and people begin dying in massive numbers. There will be tremendous food shortages. We see mass starvation. Μια ειδική στην αντιμετώπιση καταστροφών λέει την άποψή της. There will be chaos. There will definitely be chaos. Rules will not exist because what happens, unfortunately, is truly that survival mode kicks in. You've got yourself and you've got your family. And that person next to you, unfortunately, is just a person next to you. So if you need bread, you're going to get that bread. Ο δεύτερος καβαλάρης φέρνει ακόμη μεγαλύτερη καταστροφή. Και εξήλθεν άλλος ύπος πυρός και εδόθη αυτό λαβούν την ειρήνη της γης, είναι αλλήλους φάξωση. The red horse represents massive war and conflict on planet Earth. Αυτό ήδη συμβαίνει γύρω μας. Πόλεμος, γενοκτονία, τρομοκρατία. Οι άνθρωποι υποφέρουν σε όλη τη γη. Πού οδηγούν όλα αυτά? Λαϊκοί και κλήρος συμφωνούν ότι η καταστροφή του ανθρώπου είναι πιθανή. Ο Τζέρι Τζένκινς, συγγραφέας των μυθιστορημάτων της σειράς Left Behind, εξηγεί τις σκέψεις του. It seems like with the natural disasters getting worse and worse, and wars and rumors of wars and nations rising against nation happening more frequently and more globally, it seems like we're heading towards something, and it seems like we're heading towards something cataclysmic. Ενδείξεις για την έλευση του τέταρτου, του τρίτου και του δεύτερου υπότη υπάρχουν παντού γύρω. Αλλά ο πρώτος υπότης είναι αυτός που σκορπά τον δρόμο. Και είδον, και ειδού ύπος λευκός, και ο καθήμενος απ' αυτόν έχων τόξο. Και εξήλθε νικόν και είναι να νικήσει. Μετά τον Εωσφόρο, ο πρώτος υπότης είναι το μεγαλύτερο κακό στη βίβλο. Είναι ο Αντίχριστος. Υπάρχουν αρκετές ιστορικές λανθασμένες αντιλήψεις για το συγκεκριμένο πρόσωπο. People naturally assume the Antichrist. They think of horror movies in 666 and some guy with flaming eyes who looks demon-possessed. He's not going to be screaming in stadiums with a swastika. People are not going to be saying Sig Heil. He'll come preaching peace. It'll be a time similar to today where we have all kinds of war and discord. This will be a person who will be so persuasive and such a lover of peace that people will be drawn to him and say, let's let him lead us instead of all these politicians. Σύμφωνα με την Αποκάλυψη, ο Αντίχριστος θα στραφεί προς τη σκοτεινή πλευρά. Θα παίξει κεντρικό ρόλο στο τελευταίο σημάδι, τον τεράστιο πόλεμο που θα καταστρέψει τον κόσμο, τον Αρμαγεδόνα. Το κλειδί της υπόλοιπης προφητείας είναι ο αριθμός 7. The author of Revelation, like all of the first Christians, was actually born and raised and educated as a Jew. What is the sacred number of the Hebrew Bible? It is the number 7, which is the number of days it takes God to make the world. Later, there was a famine that was coming that would last for 7 years. But first, God would give the nation of Egypt 7 years of bounty. All throughout the Bible, you see this theme reoccurring again and again. And where it comes to full completion
is in the book of Revelation. You have a series of successive judgments growing in intensity. You have 7 seals, and then you have 7 trumpets, and you have 7 bowls. And they flow in a continuing order, but there's a crescendo. Είναι μια κλιμάκωση που μόλις άρχισε. Το επόμενο σημάδι για τη συντέλεια του κόσμου έρχεται από τον ουρανό. Τα 7 σημάδια προλέγουν πολύ περισσότερα από 7 καταστροφές που θα πλήξουν την ανθρωπότητα. Η προφητεία περιγράφει 7 καταστροφές μέσα σε 7 σημεία, μέσα σε άλλα 7 σημεία. Ο παγκόσμιος αυτός εφιάλτης θα προέλθει από τον ουρανό. Και οι αστέρες του ουρανού έπεσαν στην γη και ο ουρανός απεχωρίστηκε, οι βασιλείς της γης έκρυψαν εαυτούς εις τα σπήλαια και εις τα σπέτρα των ωραίων. Αντικείμενα που πέφτουν από τον ουρανό αναφέρονται αρκετές φορές στην Αποκάλυψη. In the book of Revelation, John is seeing what appears to be, in a vision, all these stars falling from heaven. It could very well be a massive meteor shower or massive meteor impact or massive asteroid impact on planet Earth. Το όραμα του Ιωάννη στηρίζεται σε αληθινά στοιχεία για συγκρούσεις κομετών και μετεωριτών με τον πλανήτη μας. Throughout history, phenomena in the sky, especially comets and meteors, have been deeply unsettling to human beings. Στους βιβλικούς χρόνους μόνο μία δύναμη μπορούσε να προκαλέσει την πτώση αστεριών. The most obvious explanation is that God is doing something to express his displeasure. Οι μελετητές της βίβλου ανακάλυψαν μια λέξη που αναφέρεται αρκετές φορές